rasanya itu memang sedap-sedap sekali. Ayamnya lembut sekali. Loh, gitu. Dagingnya sampai berwarna coklat. Ya Allah. Dimakan pakai sambal. Harus dong. Harus. Ya. Coba sambal batuk dong. Oh iya, sik. Mek batuke ya. Pedes ndak iki wedi aku rek. Ah. Wow. Ini cetaknya sampai kabeh. Ya. Pokoknya kalau lagi diet jangan ke sini. Aku tidak menyarankan orang diet di sini aku. Orang yang suka makan, lagi lapar harus ke sini. Ya. Tanggal muda, tanggal tua, tanggal berapa bisa ke sini. Dan ini asli resepnya King Abdi ya. Iya. Bukan resep bojone bikin Tinegoro, ganti bojo deh. Di sini wongnya aku pengen kenalan. Belum datang ya orangnya. Udah. Masuk dong. Kalian gue bawain lauk tambahan nih. Nah. Bawain lauk tambah. Iya Mbak E. Mbak E manggil orang Mbak E. Oh my.